tātou sa minga ne tai au. Toi whatara whātu tātou mai ngalotu. So whamana malo Jesu Christo whai o tātou whilai ne tai au. So whai nāse smai tātou mawhatanga. Ia tu le tua ia tua ne tai au la whanamulongo e upole tua ia waise. Taimi o lau I inga tātou. Whafu ia tu le tua lona rofa ma lona malei. Mei o tātou whiloi fo ne tai au fōu mai e rofa mai ana lei mai o le tua. Ia te oi mau ne tai au la tātou tulai whatasi mai lunga. Le amataina la tātou e mai wharoalo tātou tulai whatasi mai lunga whamamole. Amataina la tātou mawhatanga. Le tua lo mātou te mai. Mātou te whamanuinga pēr le tua lo suafa I ne tai au. Mātou te whawhatai le tua ono lo walofa ma lo wamale le. Whai ona mātou whenua I le tua I ne tai au fōu mai lau whiwa. Iaso e whapopo, iaso e tunu mai o mātou oro. Mātou te talo le ie pēr lau whaunga mana I lunga I me umara mātou whai. Pai se ovi inga lo mātou te mai. Pi lawa na mātou tu I nātu I lau pio. Na mātou te mawhare ngāma le ie. O e lava o le tua lo. Wani mea whale tonu, wani mea leo atu tua I lana whalongo le tua I nei taia. E pēla whamano ronga le tua. Oto ai ui e tonu na mauta ngasi. Whamanuia mai oi le tua. Mātou mawhatama I nei taia. Nia fo I le tua e mwhai na ases mai I nei taia au. Mātou whafu I atu le bi inga mai whamanu I atu oi. Mai se ora o ona mwhai o mātou whenua I le ie. Teimi mātou whanongo I lau kupu le atu. Mātou tui nā atu li nei mawhatanga I opa aoro mātou te mai. Mātou te tāro le ie. E lātu lo suafa Jesu o mātou kore pa wala aoro tua. Amen. Amen. Tui nā atu. Yeah.
Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Lord. Pa ia le atua lo matu la ngona ina oele nei taia. Mātou te whaamanuina lo suafa wai pa ia lava o Iova au. Mātou te whaftai le atua o no loa lofa. O loa lofa e leo mawai le i o mātou tangata taito tas. Mai lava ia anuari se i o mai le nei tahe ao le atua. Mātou te whaftai le atua o no lou le lei ma lou sili sili ese. I mea le lei ma mea te tele wa i whaia mo i mātou. Ai meise o wāwenga le atua o wāwa ai ai o mātou mata. Mātou te whaftai ai le atua i lau a fio i le nei tahe ao. Pei lava o na mātou tu inatu le tele o taimi ma le tele o aso. Le mātou ta mā whale anganga leli i. Mātou te whaaftai ai le atua i lau fio. Whaaftai le atua i lau tali. E uina i leo ato atoa lau whaamalo longa le atua. Ai mātou tali tonu ma mātou whaatua tua le li i ate oe. O e te whaatoa lona mā losi le tu. Mātou te whaamoe moe i ate oe le tua. Whaaftai ai le li i e lau a fio wa mātou te tali tonu i ate oe lo mātou tamai. E le ngata i lea o te tonu o lau ngā luenga pio na mātou ngā lulue ai le tua. E ei mea whainga tā mātou te savalia i le aso, ma le aso, ma le aso. E mātou te whaftai le tua no le mana loa nganga pa ia.
Lo e wha malo si o mātou loto le tua mātou te tū lai pēr. Ma mātou wā ngai pē I luma le tua waro ia te oe le taui o mātou ngā ruenga. Mātou te whaftai ai le tua I lo alofa ma lo uanga le lei. Ie mātou tua le tua se eifanai a mātou whana witi. Mātou te vi ia oe le tua le nei foi māsina le li ie. Pauina nisi o whanaulo mātou tamai, ala mātou te talo le li ie. Ia iai pēr lau whamanuianga lunga lau whanaulo mātou tamai. Anga le lei mai whamanuia mai le tua. Mea leo ato atoa, mea leo anga iai luma le mātou savalinga le li ie. Le mātou wala au ia te oe whamale mole. Te e tali mai o mātou mana onga pēr na mātou tu ina atu I lau wafio. Whamanuia e o mawhai o nāsia si mai le nei tae ao. Ai mai se o lau au na o mawhai o na mātou whei loa I le tua. Whaftai le tua I lau upu pē na mātou whalongolongo ai le nei tae ao. Mātou te e watu ai le vi inga ma le whamanu ia te oilo mātou tamai. O ani o mātou se mani o mātou whale tonu leli ie. Whamole mole sausauina I mātou le totolo walo Yesu Keriso. Whama mama whama ngalo ai o mātou whale tonu ma mātou wangsala. E ala le totolo walo Yesu Keriso. Se taimi mātou whalongolongo le atua I lau upu. Le iai lau whaunga le atua I lunga I lau au na la awala mai lau fina ngalo. Whau le mātou whalongo. Whalongo pio le whalongo le poto. Mātou te whalongo ma whai ma mātou ana ia te oe. E awala e lau a fionga pa ia lo mātou tamai. O le mātou ta talo le ale ali ia latu lo suafa. Nei se yo le whavavau lava. Amenem, amenem, amenem. Elelei, telele tua. Au sumai tātou pese nā nei tae au. Elelei, telele. Mene le tu la fo ina ta to we le tua lava le lo
nei tātou tamā whareana. Ngona ina lava le nganga pa i o le atua. Praise the Lord. Me le tātou te aweri vi inga mat whaatai le atua. Pai ei o tātou iai te whale o le atua nei tai au. Ia taimi nei o lau whaai. Tua lau sifuruai. Nau taulanga lau lotu malie. Lau atu e whionga te akono. Tātou la whonga nei tai au. Ia leisa u la whonga ia. Ka ngat whangoi. Ia. Talo sunga ia sula. Tātou whai nei tai au. Jesus. Nei o la tātou o loi tātou taimo le upo le atua ia o le tātou whailaunga nei tai au ia ki fie whaase silatu le sunga le awa o ia Francisi ia o ia lea la awala mai le upo le atua o le sunga le awa o sa onga le tātou a onga tuspa ia i Samoa tātou a onga tuspa ia le Samoa ia whau wai tātou whailaunga nei tai au le ngata fo lea ua fai wina na ongai fiti ia leo malanga mai i ngā ruenga le malo ia fa pena na maua le avanoa mawalunga fai ei on tātou wheloa i nei tae au ia o le awa o fo ia ele iei sona ama le alava e tau sue ai fa fitai le atua ona o le nei avanoa mawalunga mfai ei ona fa asoa mailan au auna mo le tātou e kalesia e wala lana upu e tātou te whaalongolongo i ini nei ia ma le afiafi fo ina nei whaafitai lava i le atua na o le upu o le atua whai e io na tātou whaalongolongo i le uso au auna maualo na avanoa e malanga mai ai nisi o ainga ia whapena tātou wheloa i nei tae au e whiwhila e whaasisilatu ma whawheloa i atu ia tu inatu iai le lana au auna le la vanoa mawalunga
fai ai ona tātou wheloa i nei tai au mo le upo le atua. Lai me mai e sau taulanga pati vi ai le atua, nei tai au mo le tātou whailaunga. Mātou sauni le li e whaalongolongo ia wa fionga whauina. O le au na e vai e mea le li e mātou whaalongolongo atu. I lau sino manga, i lau whaatumunga. Ai mai se lau whauunga le li e. Tala fasina se tau whaalenganga le li e iei se ai o lou finangalo o wao whetalai au pelfeta o lau e fo i fua e fo i mawhaamnianga i le na whaalongo le li e matalia i le loto e fo i atu fo i le li e ma le whaamsinonga pe a whaina na mātou whaalongolongo e mātou telewhia whaamanuia i lau e kālesia o ai se tasi o sumai ni tai au ma se manaonga o ai se tasi o mana o mia le whaasa o lotonga. O ai se tasi o mo o mia oe ke wiso le ni tai au. Mātou wala au o e lava o le li o le ola. Tu ualu mamalu malu matango o fia wa e fio mai le nei lalulangi. Ina ia e sa ili le li e mawhaola i lau whanau na le iloa. Lau wha malo longa i lungo la u auna. Ai le ngata i lea le li e lau te lenga lau e ka le sia. Mātou wala au le li e fesoa soani mai. Fa mafana mai fa malolo mai le i e tangata ya alu male mana lau tala lei na tier me fainga luenga ya ali le mau lunga o ke wiso Yesu le li o le ola o matu vole mafama wala awo tu ye amen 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 to tu fatasi o au spate via ai le li ya nawa failo atu so tamai tangata ya ele songale fa au ya junior lo tu ye nga luenga no o fa ang sea la na auna ya fa aftaila no ya ono nawa failo atu ono tu la fono ai o tama ongai tu la fono ele mfaina ta ual mena ya onga mai le sfa ya onga ai alu le lunga ual ta ual mena ya onga awate polel mena to ai loa ina wa savani ya lo fe wa ila lo tsoli pe ya ta to tamanga onga le angal fa malau lau to wa onga ya el watu ya lo menta fa mele kale se sole e kusa malis kama ki kala onga sa afta ile la manoa uma maila onga lua fe sumantasi i tunu o tangata uli o fiti ya o latu lo apasi 5 tausanga apasi o le fe avea ila ulotu menana walo ila onga ia le leila apasi ia fe avea i tangata le kalesia ia tau nu umarsanga le mu tangata le kalesia farsa ia e fa pe ya la on fa fi aule pe ma wolunga ese ele anga fola pasi e vi ya Yesu la pasi ye na ta to ma fa le ungo me fa ili ma le ungo mai kuma tai pe la unga manisto finga ole atu ya so se nga luenga so se tiute so se au nanga e te faia mole li e ma wolunga ile vi ingo le atu ele vi ingo tangata ia vi ia Yesu o ia na mafuai o tanto bola amen ia fa afta ine noa ia peona fa ilo atule ia onga sa ia mafu angal malanga mai ia fa afta foi le uso matu fine ia ele ia ni fuanga e o mai nei ia ai fa afta ila vale loto ile li ia ono ava noa o sa unia le tua ia e no fo malam lama ele ai se me eskengi lu moleri o lo wala la mai mo lo tu la ya tu ni ta ya
ia o vavenga ma pokalama le li I lo tātou wola. Ai peia o tau la ngona e o tino tai hauni. E peia o le nuuni e tauna unofo. E le o toi mamao a e tongi le sami passport. Ia tasi a le whatananga wa mai a te autu sawe. Tūlanga o ngā luenga. Ia au tai tonu e toi whaia hoi le atua sisi au wala e ui mai ai ia whaisina me vela tele o le atunu ule le skeke le sa o iai au sauna se lau ma le valu olo ngofo kongo le o le utao ka lua ele mwhengwhere wa ilwe vela a le fu ka ngu o mai ngei siero ngofo kongo le poku ka lua ele malulu o sa o kala le sko ingal mako ngu se ko ya le paka wale la makang afta ila no ya o mai ya fata lofa ya te o le swafa man malo Yesu Keristo le li o lo ngo falan sisi lo le sio o falan sisi ya na o to si la fia Pope Francis le o tu lai mai ia o nana fa na o ile o langa e ka le sia katoliko falan sisi do le sio ia e fa afta ile tu e na fa tanga ia o sui ile o langa ia pole alama le ingoa tate ingoa ai pete tate ingoa ya pa fa ise tu lo a el me silin taua ia Yesu le o langa le a foi la tu langa e te iai a fa yo Yesu ya te oh sekweli palengi fa ke simale o ala po a fa popo ale tele so la tosile mo peteru sa ma wala no e fa o ngai fo I tona la mua ia o toe fa malolo mai ona mana mi so san sole pe ia wo fa longa ku wo lucky time ne mo peteru ta mua olona fai mua se o le fai poe ono fai poe lima se o le fai poe lima mo peteru ta mua lona fai mua se o le fai poe lima. 1 Peter chapter 1 verse 1 to verse 5. Fai wa mau alanga mai amene tātou whaitau leo tele whaitau whatasi I ia ua whata apea peina I pono kalatia maasia vitunia oe was filia e tusa mona mua I sila fia ele atua tamaha ile whapa ia ina ile anga ia I ule ngawa male salu unga o le toto Yesu Keristo ia whaatele ina ia te o tau le lofa tu noa malmanuia ia whaaftaia le atua tamaha tātou ali I Yesu Keristo o le na whanau fōwina I tātou ona o lona alofa tele. Whamoe uola I le toi tu mai Yesu Keristo na ye uoti. Ia I ulu tofi e le pala, e le aise le ango iai, e le mamai lava, o lo teu le langi mo I tātou. O e o le uina I le mana o le atua I le whaatua tua. Ia I le ola o saunia lia mai ina. Wau apostolo, wau Paulo la apostolo Yesu Keristo. O lau tosi nei e wau mau ma whaatape a peina I pono Kalatia, Kapatokia, ia Asia ma Pitunia.
Ole tosi nei ele ngalo ya Petelu fetalai nga Yesu. Aile ya fio Yesu le langi ele I ngalo ya Petelu le fasilia Yesu. Pira ete alofa ya te. Petelu ete alofa ya te. Lua tolu Petelu ete alofa ya te. Au talavou wa Petelu pe yoa. Taunga malosi la. Tali ya Petelu yo te alofa ya te. Mana tua foi la le upu alofa ile ngana ele. Tofu ale whanga ina male. Malona apala inga. La fa ya tu Yesu sili Yesu. Pira, do you are kapao me? My Petelu, I fileo you. Ele ole alofa fale usole tala noa ya Yesu. Ele ole alofa fale na tula. Ole alofa le sili ya Yesu. Ete alofa fale atua ya te. Tu salava pe tinga, tu salava pe whaingata, tu salava pe ele whaingo fiel soifuanga, Petelu ete alofa fale atua ya te. Ele ngalo ya Petelu. Ta pele kale sia ina woti set whanau. Tala malama. Ina walingi maile ngang pa iele aso Pentekoso ngā luenga mta upue lua. O inana o mai ai tangata uma iutaia Yerusalema. Latu maua ile nganga mana ole nganga pa ia. Ina wa ola mta upue fitu ina wa fasia set whanau. O inana sala lau ele kale sia mata ape ile kale sia. Kangola e whaisinga whataita inga whaingo fie ho ilele. Ia pei o au lau atosi lau tosi. O au whalansisi lo sio. O lau tosi nei e ua au maumu whatapea peina I Seattle. Ia inisi o nofo I le highway, inisi o nofo I fairway, inisi o nofo I low way, ma le airway, ia ma le freeway. Tanga I vai poelua. Ie ua filifilia ele atua e tusa mona silafia ele atua le tama. Ile whapa ia ina ele anganga. Ia I uai ile lalu puna soma. I uai ile ngā uai ma le salu unga o le toto Yesu Keviso. Ia whatele ina ia te otou le alofa tunoa ma le manuia. Elect according to the foreknowledge of God the Father, sanctified by the Spirit unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Grace and peace unto you be multiplied. Oe ua filifilia ele atua e tusa mona mua I silofia, lua, ile whapa ia ina ele nganga pa ia, tolu, ia I uaile ngā uai ma le salu unga, o le toto Yesu Keviso. Vanga ye tolu o talanoa I le apostolo, ile ngā luenga le tawhatolu o le tual tamā ma le alo ma le nganga pa ia, ile whao le tanga le ua tātou sapi ai nei, ma tātou ai ai nei, ma tātou manuia ai nei, ma tātou oli ai nei, ele I malo lo le tawhatolu o le atua. So le whao le tanga le ua tātou maua, ele o se mea na tātou whaia. E leo se ngā luenga na tātou whaia, ai peitai, ua ngā lue whatasi, le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia, pei ona whai mai tus pa ia, e al tamā na filfilia e tusa mona mwai silofia, lua, whapa ia ina oe mau e le nganga pa ia, tolu o le toto Yesu, e whamama ina ai tātou, ave se pate vi a Yesu. Elect by God the Father, sanctified by the Holy Spirit, and the blood of Jesus Christ cleanse us. E ngā lulue whatasi mea uma. I le tusi a loma lo mtaupu e walu, lo whapea mai ele tusi pa ia. E ngā lulue whatasi mea uma, ele le iai la tau, o e alolo whatu i le atua, o e ua wala uina, lona finangano. Te whafonga,
e ngā lulu e whatasi me uma e le iai la tau e alolo whaatu i le atua o e ua wala wina i lona finangalo. O le ngā lulu e whatasi le tala no aitus pa ia e le o le ngā lulu e whatasi o tangata e le o le ngā lulu e whatasi o le kalesia e le o le ngā lulu e whatasi o le malo o le ngā luenga le ngā lulu e whatasi ai o le ngā luenga whaitotasi e le atua le tamaa le alo malangang pa ia e failo ai o le falo tanga le ai mai sapi ai mai mangui ai e le se mea o ma ale mea le atua e le se mea Amerika e le se mea Samoa e le se mea Australia ale nga luenga na fa le atua le tamale alo malangang pa ia le wa manui mai sapi ai ono le alo fo le atua ave pati mo Yesu. Mai tu spaya o e na tō fia e ia na mua, sila fia e ia na mua. O e na wala uwina e ia na mua, ua whamanu ia ina foi e ia na mua. Olo iai la loifo le malo le atua le leitu waso, o le ngā luenga na sila fia e le atua. Ai te le ia o mai e talia le whaotanga na sila fia Yesu, e ai le aso e te whafufonga ai i le upu fola le atua ma e wha maua lalo ai matalia o ia whai maali i mawhaola i lobo langa. Tanga i whai poe tolu wha malilima. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy have begotten us again unto a living hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fade not away, reserved in heaven for you, those who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Ia whawhetaya le atua le tamaa, o le na whanau whauina i tātou, ona o lona alofa tele. Ira ia iu i le whamoe moe uola, i le toitu mai o Yesu Keriso na ye woti. O e ua leo leuina i le mana o le atua i le whatuatua, ia iu i le ola wa saunia, e whaalia mai i ona po e ngatai. Tāo leo te fia talanoa ia te oe, o le whamanianga siri e le atua mo oe molau ainga. God's greatest blessing for you and your family. O le whamanianga siri e le atua mo oe mau. Tanga ili fwa ipu, fwa iunga fwa ipu e lua. Ia whatele ina ia te o tau le alofa tunoa, male manuia mai le tua e le I whai mai tuspa ia maua e o tau le manuia ia iai le manuia tai tangai tuspa ia whatele ina ia te o tau manuia mene ia I loa. So stangata ua filfilia ile atua, so stangata ua whapa ia ina ile nganga, so stangata ua sausawina le toto tamai mamoi o le tangata manuia. E le whasiringia, e le fua I mewa e maua, a e fua o na lewala au le atua I lo soi fua, ina ua e talia Yesu e whai maari mawhaola. Inga wa uma le whai poe lua, whe mai ia whatele ina ia te otou. Le manguia, ele fai mai ia iai lo ia ke o kou manguia. Usoi o le taimi ai te talia Yesu fai mali ima whaola I logo langa o oi o le tangata manuia avisa pate via Yesu. E ke le kau wala au lunga e wha manguia oi. Wa umanga sau Yesu ma le full package. E wha manguia I lo soifua. Just claim it by faith. Receive it by faith. Kali kongu a ngawa yo lima, ngawa yo ao, ngawa toni ate oi, le mana o le atua, sili atu ngai le malosi o tangata lo ifafo. Po ata mo whainga le lalolangi, o ata mo whainga tangata, le mo whaio ngāwe ese ai le pokalama le atua, wa uman whata oto,
e le tafatolo le atua o le melea ia whaatele e le whai mai ia whaopopo mai whaatele be multiply auange kasi auange ilua auange kolu whainga whaalimainga whaasefuluinga whaaselauinga ia makua whaakele manguia o le kua i lau soifua whaleanganga ave spate via Yesu aue manguia loa ape a ia o ia lea wangaka i ele uma mea mako ele li ia we auange i ngaka i ngā mea ngā wae kuku e hape a saroro i koe kasi resi au laa e koe vai sisi me siri aku koe kasi resi au skepu e vai au lesi me siri aku amene o le finangalo le atua ia whakeleinga manguia i ana whanau manatu mua mua o le whamuleanga siri siri le atua mo e molo wainga mua mua ua ia whanau fo wina i tātou whafkai le akua i le kele o mea māngai o kako maua haftai le atua ngā luenga o whai ngā luenga ai haftai le atua i tupe haftai le atua i taavale fale whanua le ea mea mao tātou whaongaina whaftai e le loto i le atua a whafonga fwoi lao e le mena whaftai e petelu whaftai e le atua le tamaa o le na whanau fo wina i tātou. E le ai se me sili atu ngai lo le fia fia i ngā ua a vea o e mata li i mawha fini o le atua. Ua whanau fo wina oe. O le pokalama le atua ia fesuia inga le o langa o le tangata. Mai le leanga i le lei, mai le to ilalo, mai le polonga i le whae eina, mai le whamni eina. E le fingalo le atua e ola polonga lana whanau, pe ola whalolo, a le finangalo le atua i e tulai mai o oe le tangata manuia. O le whanau whawina la po le whasuia ino le tangata. E le o se mea les tangata e whai les tangata. E leo se ngā luenga po se tiu te lau whai ngā luenga o le kasui o langa o tangata. O le mele e alua luai wā maka enka usu e au fwoi lau whai ngā luenga ua kau whaasolo mulu i les keimi. Le anga e lea se matawha i oi leo tangata o le sui o les kangaka. E uma me kokia o le malo ma le lalolangi e kama whai e sui e leo langa kangaka. De ma whai ngā sui ai. Kasi alme mfainga suyai o Yesu ilo wolanga o ia ke foi swinga fa tanga leo ka ko maua ele se menga fa ka we po se menga ene o le melenga mai ele tua o le me fo ai fu mai awa wo fa la ina tato ile lo fa tu no o le me fo ai fu ale tua ele nga anuanga ina nei mita se tasi u soe e uma nga anuanga le lei uma me le lei ka ko faia uma me mangai ka ko faia le ma faia inga faula ina tangata kasi arma fuanga faula ina tangata o Yesu keviso o ia o le li o lola o Yesu ia lo langa o ia faia ina o ia fa manuia ya toe o ia fa malolo ya toe o ia sitia lo tulanga ave sa pate via Yesu to senga luenga mtapu e fa le ai se singo o fo ina mai le lolangi e ma fai ona faula ina tangata kasia nga swafo Yesu ke lo asu Yesu lo wolanga umi aku mau fo ia e angel savidi kai o sifo kai sai alu lunga alu yalo ke vai kwa la seku maya vai kwa la lo maya e fiwe kapili ele ila aisia mongi fa tanga mongi mafuanga suya ile wolanga suya Yesu ele suya la wotama po la wotene ma suya Yesu le dio leona ke lo a suya Yesu ku maua a suya me ai se kulo wa ma ku samo tole fai lo ka le e lo nganga kala ka fai le ki wa vai le kumu a vai le kumu ia nga misi fo ya vai le mingi le me oh ai ese ma nga ya pe asau wa suya Yesu le olanga pe fale kong wala foi nga luenga pe fale kong wanga e ana ke vai a pe puts o no puts
e ke vai au ngai le akua pe ka male pe kasi taxi pe kasi pasi ke vai akua e ona ile akua aisia sui Yesu le olanga ele sui iskaka sui Yesu ave se pate via ile tua fai tangata ni kwa fo wengo sui oe sui lo kwa mamu kingo ba ia le olanga le pa feli we inga ile olanga tangata e ese le manga yo e ke malama isi mea me ke le ilo famanu yanga sili ele atua mo e moloa inga ua whanau fo wina i tātou. Ele ongongi ngā luenga le lei ngako whaia. Ele ongo wakele ngako mele leu kako whaia. Ae ono o ia ua lofa mai. O le na whanau fo wina i tātou. Ina ia i ule whamoe moe uola i le toe tu mai o Yesu Kewiso na ye woti. O le momo onga o le atua ia fesuia ina ia feliwa ina leo langa o tangata. A uma kalia faultanga e le mafai o ngakula fo inga o ele nganga pa ia o le mele aso skaimia ke sasia e ke langonga yo kingo o ka fale ko ngukamba aisia u ngalue le nganga pa ia ilo loto. The Holy Spirit deals with your conscience. Menga e ke alu akinganga ilo ala ke sasia ka fa folinga ai ke langonga yo kingo valango kwa pi villa mai kam aisia nanga le nganga pa ia fa ilo ya we le anga sala nga ma Yesu a sawo ia kolu me fa ilo ia ya to e mua a me tonu lua anga sala kolu le ungol fam sinonga e ke alu ala fa folinga pi o le sawo e le malo e au ko kongo lo kom kwa liuswa vaya makwa faya inga mele tau ai lo talio Yesu ina ye yaile nganga pa ia lo loto fe la vale mete yai fe la vale mete tangi yai e le ma fai na tula fo ina oe o au tinga o au maftianga o au avenga uso e o te fai loya to ele kalesia midway ni tao e fa fonga ina yo va lo tangata e le tula fo ina e tua oe mau o mana onga awa fa ma on yoba o ia o fa na fo wina so le ala me pole le wa ka ko mau al fam yang sidi se peswa vai ya pe ala ya Yesu amen tala no ale ta o me ta o le tinga ma le ita fu el mangui o le skaka. That's all right. It's make a pole. I pay. I say, "Kavale, elimas fulul keler rim." Awa ke pole pay. I say, "Fale, mkwa mkau kiel mangaya." Pawal me ye pole ay. Pole me o ya Yesu kongolo loto. Lea ngar ngila langa kuke mawa. Ay mau leo lo tangata. A pe motiva pele al tulanga yai oe le tango lima le estama ainga te mo so fuanga nei a faio ya oe le lola o te fai lo ya oe le tao o lo famo mo ola lea ele tu la foina oe le tua fama lo ya oe tausia oe ma Yesu o te ya to ya soma e o lava nga tanga lo langi. He will never leave you. He will never forsaken you. He will always be with you. Hey, yai oye ya toe. Isi kai mele loa me foi a nga salo ko mga onga ele loa me lo finga luenga lo ko mga onga usoi la sira mai fongo yo vo ya we. Na tele tu la foina we. Mawe niko temo tama inga lo langan ni. A kaur kangaka e ala fonga ya so ye paleskinga kemi o mi en malo lo malalang
sole ole ala poa pio kama heavy nga ai wia nga mau lunga lunga kulanga male kele o me sa ia maua ai sa ia le nga lala fa le nga ilona loto le nga ko e alu ya Yesu le po ele va fenga o sal malo lang ma Yesu a le ko fa nga fo winga nga ka le vai male nga ele ma fa nga ulu fa le atu le malo le atua u soe kasia le ala ile ola fa va kele alu ngo fa fi au makua kele alu ngo fa fi au ko wa inga kele alu ngo pe ke so kanga inkanka ma wo lunga u soe ete alu inga u etalia Yesu e fa mali im fa ola ile wo langa kusape manga yele nga luenga kusape maka ukia me ke fa ya ai misi le fa ko kasia fa to ele ole lotu ole li ile olanga ele ole kalesia o Yesu le olanga kasia la wala fa monianga le atua mo oe molo ainga fa na fo wina oe lua sa ni e ia tofi mo e kele ko nga kofi ka war kuspaia ole un makua kofi a oki matua or nga ka un makua o ia nga ke mawanga uma me uma inheritance e alu nga e wili uma ia ngi wa kai ia pe walu ele wi o lo to lua se tu lo le tofi o le tofi mai le li can you say amen o la fa na o le tofi mai ayova o lo la wele ele le kofi o lo fa le kofi o lo ka vale le kofi o le me wa mai le ku bo fa mang wi ai le ku je wa a mo lima kele yo kofi wa mai le ku ake lo kofi piko sili nga ka wole matus paia kofi le wa mai le atua e al kofi le anga ko nga kofi fa pe i nga kofi mua o le kofi ele pala tal foi pe koru foi pe fa ia i u le tofi ele pala mua ele pala o le kamale le ka ke fel wa ye kukuila e uma ko nga choi mal shampoo mal wax e olo ai e ia ke me olo ko ai ko ulu mali e mai lal wa palas ka ko me o le fale ho ile ka ke ngofu ai eli pea bali di pea bali ai wa ile polarings o le la e funga ke la e mai ai fa kolu anka kawe kunga wa makanga pupu o makafile lang a faisa lang moanga mo fonga pe ka ulang be maka wa makafi e pala e o foi le kingo nga ki kingo ai u soe e fi we fa chalo e arke me kango ko wa makanga ulengi me ole ar fi papango lang uluri e arke ma kwa walang singa per piona au soe malielo finga ngalo fai mai kuspaia e mama atu le langi male la langi e mama atu le fungo la au kasi mele me fai ngasuia kasi mele me fai ngabesea ole upole atua tu mau sayola me ngatanga ai kausi la upole akua sa ngele akua kofi manga ya moe ea ele ese pala kelo kaimi walu ka ko kaimi me pala kalia Yesu mawar kofi le pala lua le aise le anga o meye ka ko ke mawa mo second hand o le mele amele kuon original ko genuine me afua ele aise le anga yai ele aise ponga ele aise nga mamngomi and that fade not away. Fela yel kofilia reserved in heaven for you. Olaile langi elo ingir ka kong umongi
au e ke mafau e ngaka i ngeile o langa mar soifuanga usoi mai Paulo le kalesi Korinto a fai e ngata ila nei me atau te wha moe moia ia ke wiso Yesu wa silo ko malai e tangata uma usoi ngā lue puna wai fai au tiute fai au ngā luenga molo silo fia e aile nu moni e aile nu no fola ina o lau tofi mai le atua e le aise pala e le aise leanga e le mawhai na mawai ase aisea e whawawau e whawawina. Menga mai Yesu au ko ki kolo ai o langi langa e monga manga o ye edi fale yasola kaka paleskinga alu ngoye le oso fa malama ya wa pe pingi ma fale faisima anga o ile ngaka eli lalo eli palpala ma eli le nga sa ko le lalo la kule ngoi ya fale ngo ponge ya e oso fa malama mai kuspa ya au ko ke kolo ai o langi olo ye ile monga la ko ke akinga makanga nga oi la ko ke eli manga oi a kolo ai o le langi o le langi nga ule ami o kongo le ku na ule fina ngalo le atua nga mele pala ole loto mama loto fama ngalo loto no sai ole loto oli le atua malono fina ngalo o meia ile ese pala e o yang o si kai misole aka ku ngol fa aka selu au kafa velo ikua fa sope mai luma ai uma fa ele ia se me se le fa pe marco ai ngas kai le fai a sawa e o ele ia se me ameni keilo o le kofi sa ungi ele akua ele ai se pala ele ai se le ango yai la te we over mo ka ko lang fanga la se menga ke ngau ye mana ongo le tu le tai hao ne na kalesia ia e kau sisi ma ngau ele family anga o sa ungi ele tu lailu ngalo fa moe au te fefe au te atu vale au te matau fa tua ile tua o ia nga ke saungia me sidi mo langa fanga ave se pate via Yesu la tala lenta voyatu kala peketu se tu lo wala malo le tu o ke le aku kai mi ka ke u lo ka kingo nga ke u lo ka nga a ke lo pole alfa au se o folinga malo fa le ma nga yel vai tangata ai le ko kong e punga mai ai mele le fa nga mai me manguia fa nga mai malo le aku fa nga mai vi ingo le tu fa nga mai le matango fio le fa nga mai vi ingo le tu le ko kong pole alma nga yo fa fo ai ka fa le kong me nga me tu spai a sidi ona leo ino lo loto ngai lo le leo wingo me umalanga le loto e fanga wele amio above all else ngai lo e solomonga o le malo yo solema le malo sala elu e ei pa si o ai mai ngapa e ei fika ko ku e leo ai mai ko kongo fo e ei fo isi me e leo ai ai kusi fai mai le leo wingo me uma le leo wingo le ai le leo wingo fale le leo wingo lo akukupe le leo wingo lo fale ai mai ngame uma sili ai lo leo wingo lo loto aisia fanga wai leo langa male amio tangata so leo akukupe ke watila ese ele fai mai tu spai au leo ai sima le fai mai above all else guard your heart because it is the wellspring of your life o i fa ngau mai melele ke le kua ele vai fa foi vai kong saungi ya yese Samuel fau saule ava kunga sole
ba nga yo mo lunga ka kasole pe yo ia le mai le ko le ai fa solo mai le ia nga kula le o tato pe ia ma kele le king wa va ku sole kasi se pangi ke lo pa pangi le nguko koria ka se kulo bo uma ia ele ai fa solo mai ele le menga nga finga lo ku ia bala ungar ka masa unga sole or kam fai sakar kam ai sa unga e fai sakal vai lolangi al vai ele ku o le kupur kamare usoi sila le ku le loko mera metus pa ia ka ua lava onga leo le winga lo loko mato tal no ina la nga sa ni ta le sa o me manga o ile loto ka ua kele la nga e fia sila ye ile tua mana tumul mudi o le family nga sila le tua mo o mo lo ainga o ia nate leo le wina o o ia na te whanau whauina oe o ia saunia le tofi ele ai se pala ele ai se leanga ele mamae o lo te ua ele langi mo o tau o leo le wina ele mana o le atua usoe ele tu la fuaina ele atua lana whanau le ka le sia le nei tai au o io vai o io le atua fa malolo mai le ase me fenga tai tangata le ase me fenga tai le lalangi le ase me fenga tai le atua e fenga o fie me uma ia te ia aisa o leo le wina i tanto Yehova mai fai salama o tabita o ia o lo leo ma mo le o ia ele tuli moe ele mo lava fauta leo ya Israel ele mo lava o ia na te leo na te la vea ia te oe male mai lei il fai manu male mala o ti ai te le matau pe te fefe ile fana ile ao po le mala e foi mai le po leka kanga e pala ai pe soloye la langi pe pa tangata eu tafa le tai yane ya te aisia o Yehova na te tai ina o Yehova na te leo wina o Yehova na te sio mia lana fana ave se pate vi ai o ia so au ala pole au le fefe mo la van ok sawa ko ia o fefe o le meangi o ke fefe ai nge ke wo sau amerika o se o Europa ka va so le casting malai va le ia la ngale fo ya ma ko nge me o pot ai le tua moe so se me ke ya ye ta ina o Yehova nga ke leo le winga o mai le fili sawa o le olanga ma so fuanga nei o lo ye ko lua ma o le ma kui ma le ma ngao ma le ma fa la ve ao ia ma le sila ma muli sa o kala ko inkua o le ma e fo ai e ke le loa o le skanga kala ka wai ma fa pe o le kongi mai fa fo ai lo la kongi ai malielo loko langa e fa pe ngale o langa masoi fuanga e kupulua sai ko marki kangia ai o ongo nga ongo sai nga ele winga o Yehova pole ala mal tu langa e te ai pe tongi lunga tongi lalo tongi atafa sai sifo usoi to failo ya to ele tu la foina o ele tua na te le wina o lo na mana na te fa manu ya to na te ufitia o lo na pa au e fai lo na fa maoni mautali puni ma me malua yo a pa usto afi yo taftafa ele taita yane ya to na na ai yo mata e lot foi le unga o a mi lenga pe a fai sauina o ile mana o le toto Yesu ke viso le kale sia neta ya o Yesu fa na fo wina o Yesu saunir le tofimo o Yesu na te leo wina o talia o ia ilo loto talia o ia ilo wanga talia o ia ilo finangalo ile tu wasa wa fa fonga ilo pole atua usai le foi fu le pole atua o le tai nei wo fa mawina ilo mo le atua wa fa fonga ile natala le talia o ia e fai mali im fa tai tele ta mai ni ta
whama ngalo I mātou le li. Ngā luenga na e whaia le li e. Ina ia ola tangata ngasala. Sa le ilo I mātou le pong sa. Sa le ilo I mātou le ang sala le li e. A whaafitai le li e na sa ili mai ma whaola. I lau whanau le li e. Mātou ia ili ni tai ao mātou. Whalongo mal manino mal toa ia wa fionga. Le li e. Whamanuia mai o mātou loto. O e whanau fo wina I mātou. O e saunia le tofi mo I mātou. Ua e leo wina I mātou le mana o lau o fio. Ina ia iu I mātou le ola o saunia. E whaalia mai I ona po e ngatai. Whamanuia lau e kālesia. Na ase manaonga. O e lava e malia I o mātou manao. I melele uma. Tuma watu yata oe le viinga. Tuma watu yata oe le whamanu. Ma le whane tanga. O leo sana o le aleluia o le amene. Nei ma sauma. Sei o lava I le whava lava. Amene. Tuna na waunga. Na tātou turai whātasi mai lunga whamal mole. Upole atua nei tai hau. Ai rei whātua ina le tātou mawhitanga nei tai hau. Mo mua ontu atu lava noa le iate oe nei tai hau. Te tonu na wai whalonga ma le tutoa I le upole atua. Ai mana o mia se sosoani a whaifo teritari eina Yesu e vea mo wali I mo whaola. Lo wava noa le nei tai hau. Usumare tātou pese lea. There's room and a cross for you. There's room and a cross. Lo yailo wava noa. Pai e te mana o mia se talo le whaamalo longa. Aua te vaai le tangata. Ai whaamarianga le atua I lo mota. O iana sila. O iana te vaai lo mota. Pai te mana o mia se talo. Lo yailo wava noa.
mātou te vi ia oe le atua le nei tai au. Sila mai le langi le atua tina wa tūlai o ruma le nei tai au. Mātou te tuina atu I goma ao rona mana oma le. Whaftai lau upu le atua. Whapea o na usi ai o mātou loto, whaina tā. O mātou loto le ngā wai ati oe ta mai le nei tai au. Ai mātou te whaftai le li ia. E sua malia e lau whioma pa ia le mātou loto. E anoa lau whioma lo mātou te mai. Whaftai le tua ni nei tai au I mesi siri ma mele le wat whaia mot mātou. Au mātou tutula I ai le tua I o uma whaftai. Whaftai te Whaftai le tua I o uma le le. Loa lofa le tua I o mātou tamata. Au mātou I ai le tua ni nei tai au. E tawhi atu le tua le ama le le lau whio I mātou tamata. Ia iei lo whamaro ronga le atua I ati. Tinai a whapuna se epa. Sulu ai mese fo I o lo lava tanata ma whiu. E mātou uma lava le atua ni nei tai. O e sila fia o mātou loto le atua. Whaftai le atua I lo whaunga. Whaftai le tua I lau whionga pa ia. Whamala marama I nai o mātou loto le tua ni le taia. Aua lava le tua le avesea. E ngalo le oso. E ngalo la o ona le na wala mai lau. E aua ni ngalo le tua lau whionga I o mātou. E teu I o mātou tangata le tua lau. Ia ora ma ia tupu pēra le tua I o mātou tamata. O wā mātou te loa le tua, lo lama I mātou le te apolo. Tama whai whasaseo mātou o langa le ie. Whaftai tene le tua I lau whasoa. Whai e na mātou la mona ina oe le tua ni ne tai au. Ta mai e iei bea whamanianga I lau whanau. Me whai wasesi mai le tua ni nei tai au. Vela upu whamanga le lei o lato loto. Mātou tā ape le nei tai au. Ai a pupuna pēa le tua la upu I o mātou loto. Ia whai a pēa mātou se whiliwhilinga sako. Ma se whiliwhilinga tonu mai a te oe. Ala mātou te talo le ie. Iei pēa lo manuia le atua ia te mātou umali nei tai. Nei se i o e whamawala. Amen. Ia tātou alana me tātou mwhana. E mea mei sa tōra mapati le tua nei tai au. Mei sa tōra mapati mo e. Au nei tai au la wala.